Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 Dipa ni 12 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa ah sac ralhrang pahnih le palik pariat mipi ralkap ah an i fonh. Taṭhung Bilin lam ah sac ralhrang riahcaw chan ding in a kalmi mawṭaw voihnih tiang bomb puahhnawh in an kah hna 20 renglo an thi. Nansam palik sakhan talchi in sac ralhrang sakhan pathum TNLA nih an lak. Tamu pengkomh Angzaya khua um sac Shanni Meitei ralhrang hna sakhan cu tlamtling tein an lak. Gaza hmunram kahdohnak daihter dingin caanṭha a um ti lai lo timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Palawa ah sac ralhrang pahnih le palik pariat mipi ralkap ah an i fonh. Chin ramkulh Palawa peng in sac ralhrang pahnih le palik pariat mipi ralkap sin ah an i fonh tiah Palawa pengkomh mahte ukhruainak phu nih an langhter. November 29 ah Palawa pengkomh Shinlawa khua sac ralhrang battalion 299 chung in ralhrang pahnih cu Chinland Defense Force Palawa sin ah an i fonh tiah theih a si. December ni sarih zong ah Shinlawa khua ralhrang palik sakhan in ralhrang pariat cu Chinland Defense Force Palawa sin ah an i fonh ṭhan tiah an langhter. Taṭhung Bilin lam ah sac ralhrang riahcaw chan ding in a kalmi mawṭaw voihnih tiang bomb puahhnawh in an kah hna. 20 renglo an thi. Mon ramkulh Taṭhung Bilin lam cungah sac ralhrang riahcaw chan ding in a kalmi mawṭaw cu voihnih tiang bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang pakulnak tlawm lo an thi tiah Hawk Revolution Squad HRS hriamtlai phu le Rabbi Shwe Ṭhi rallam sin in kan theih. December ni sarih zan suimilam pariat le cheu tluk ah voikhatnak sac ralhrang riahcaw chan ding in a rak chuakmi mawṭaw cu bomb puahhnawh in an kah hna. Mawṭaw pakhat aa rawk. Cu bantuk ṭhiam in December ni riat zing suimilam pariat le 42 tluk ah riahcaw chan ding in a chuakmi ralhrang mawṭaw cu a voihnihnak bomb puahhnawh in an kah ṭhan hna. Pakulnak tlawm lo an thi tiah kan theih. Kahdohnak hi Taṭhung pengkomh KNU KNLA Battalion 2 Takhui pathum HRS Tabi Shwe Ṭhi rallam le tanglei ralkap ṭangṭi phufonh hna an si. Nansam palik sakhan talchi in sac ralhrang sakhan pathum TNLA nih an lak. December ni hra zing suimilam panga tluk ah Luaisai sac ralhrang sakhan le Nansan ralhrang palik sakhan an lak tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Lashio peng Inai khua sac ralhrang sakhan pakhat zong December ni 11 Zing suimilam pathum le cheu tluk ah an lak ṭhan tiah theihchih a si. Tibaw peng Sanphei khua zong ah December ni hra khan sac ralhrang le PSLF, TNLA, DPLF ṭangṭi pufawt hna karlak ah kahdohnak fak a chuak tiah an langhter. December ni hra aa thawk in Nangkhan peng tlangcung ah a ummi sac ralhrang in ralhrang nih cunglei jet fighter hmang in hriamngan voi nga tiang an kah pinah December ni 11 zing suimilam pakua le cheu tluk ah voihnih an kah ṭhan tiah theih a si. December ni hra Nansam peng Nangkhe khua sac ralhrang sakhan lak kahdohnak ah meithal zun 19 le ralthuam dangdang TNLA nih an lak chih tiah an langhter. Tamu pengkomh Aungzaya khua um sac Shanni Meitei ralhrang hna sakhan cu tlamtling tein an lak. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Aungzaya khua um sac ralhrang le Shanni hriamtlai SNA, Meitei hriamtlai UNLF ralhrang hna nih umhmun an khuarnak sakhan cu December ni sarih in Kuki ralkap Myanmar KNA Burma le Tamu pengkomh mizapi ralkap ṭangṭi phu hna nih kahdoh hram an thawk i December ni hra zinglei suimilam pariat tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Kuki ralkap Myanmar KNA Burma in kum 25 tluk simi ralkap pakhat le Tamu pengkomh mizapi ralkap ṭangṭi phu in minung pakhat nih ram le miphun caah an nunnak an pek i KNA Burma le ṭangṭi phu in minung 12 nih hliamhma an tuar. Sac ralhrang lei hmunhimnak latu dalan paruk an tlaih hna tiah Zalen nih a langhter. Kahdohnak ah a fak ngaimi sac ralhrang nih cunglei in December ni 10 zing ah bomb voikhat a thlak caah a thimi le hliam a tuarmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah KNO KNAB nih thawng an thanh. Angzaya sakhan cu sac ralhrang pawl le an kuttang hriamtlai hna Shan nih SNA phu, Meitei UNLF hriamtlai phu hna Pyusawṭhi ralhrang hna nih fak ngai in umhmun an khuarnak le an hrambunhnak a si tiah theihchih a si. Monywa peng Ciapaing khua sac nih luhhnawh in an kah caah tualchungmi pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Monywa peng Ciapaing khua cu sac ralhrang nih luhhnawh in an kah ṭhan caah tualchungmi pakhat nunnak a liam tiah theih a si. December ni hnih ah khan sac ralhrang nih Monywa peng Ciapaing khua cu luhhnawh in an khangh pinah tualchung mipi 11 tlai in an rak thah hna tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiam in December ni 11 zingka ah Ciapaing khua cu sac ralhrang nih luhhnawh ṭhan in an kah caah tualchungmi pakhat nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Myaing ah suimilam pakhat chung tluk sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Magway ramṭhen Myaing peng khuate cheukhat ah riahcaw fir in a rak chuakmi sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah suimilam pakhat chung tluk kahdohnak a chuak tiah theih a si. December ni 8 ah Myaing peng Wapo Pyusawṭhi khua in thazaang 30 tluk sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang hna nih Myaing peng khuate dangdang ah tualchung mipi thilri, facang, chiti le din-ei ding phunphun hna cu an fir i mawṭaw pahnih in an phurh tiah kan theih. Tualchung mipi thilri fir in a rak chuakmi sac ralhrang le Pyusawṭhi hna cu Pawuncing khuapawng ah mipi ralkap nih suimilam pakhat chung tluk an rak kah hna tiah an chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Myan PDF Battalion 1 Takhoi 4, Earthquake People Defense Force, T1K Guerrilla Force, Storm Local Defense Force le Wolf Guerrilla Force ṭangṭi phufonh hna an si. Kahdohnak ah mipi ralkap an him tiah an langhter chih. Gaza hmunram kahdohnak daihter ding in caanṭha a um ti lai lo. Gaza hmunram pehzulh in Israel nih hriamngan bomb hmang in a kah peng caah ramhnih karlak kahdohnak daihter ṭhannak ding lam cu a har cang lai tiah Qatar Prime Minister nih a chim. Israel le Hamas karlak kahdohnak daihter ṭhannak ding lam a um khawhnak lai biatak tein kan cawlcang tiah a chim chih. November thla chung i kahdohnak daihter in minung thlennak tuahmi zong ah khan Qatar hi biatak tein a cawlcangmi ram an si. Hi kong he pehtlai in Israel Prime Minister Netanyahu nih a chimmi cu Gaza hmunram kahdohnak cu a dih lei kan neih cang ko. Hamas ralkap minung tampi nih ralthuam an chiah cang tiah a chim. Gaza hmunram mipi harsatnak cu a fak chinchin. Ramhnih karlak kahdohnak aa thawkka in December ni 10 tiang ah minung 18,000 tluk an thi cang tiah kan theih. China thlanglei rili ah China le Philippine tilawng an i pah. US nih thawngpang daihter ding in a nawl hna. China thlanglei rili i China tilawng le Philippine tilawng i pahsualnak konglam ah December ni 10 khan US nih ram pahnih karlak buainak a chuahpi khotu thil tuah lo ding in a nawl hna tiah theih si. December ni 10 ram pahnih tilawng i pahsualnak ruangah Philippine le China karlak ah i hmuhthiam lonak a chuak. US biachimtu Matthew Miller nih China tilawng nih Philippine tilawng hnu a kir lo a si ahcun phungning tein tazacuainak tuah khawh an si caah ram pahnih karlak buaibainak chuahpitu thil tuah lo ding in nawlnak a tuahnak hi a si. Lawngtlai khuapawng um Matupi ralzam camp pathum ah Salai Siang Hu Lian nih blanket puan zun 200 leng bawmhnak a pek. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a lak ruangah Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh chung um Chin ramkulh Matupi ralzam hna umnak camp pathum ah US ram khuasami Salai Siang Hu Lian nih 2023 December thla chungah blanket puan zun 200 leng bawmhnak a pek tiah kan theih. Chin ramkulh thlanglei kan unau hna hi bawmh an har taktak. Ramdang lei in bawmchantu an ngeih ve lo caah an harsa ngai. Chungkhar pakhat ah minung pathum pali an umnak ahcun blanket puan zun khat kan pek hna i chungkhar pakhat ah minung an tamnak ahcun innkhat ah zunthum kan peknak hna zong a um ve tiah Salai Siang Hu Lian nih Lungmali Post ah a chim. Bawmhnak kan peknak hmun hna cu Lawngtlai khuapawng um Kanan Camp, Council Camp le Thingka Camp hna ah a si i blanket puan kan pekmi hna dihlak ah zun 200 leng a si tiah a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.